Mejuah-juah man banta kerina, mari sibenaken kerna sermon kebaktian Minggu tanggal 8 Agustus 2021 ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu Tuhan, lias ras perkuah ateNdu, mpengasup kami guna tetap erkiniteken man Tuhan i bas paksa si genduari. Bapa, i bas paksa genduari ate kami guna ngelakoken persikapen i bas khotbah Minggu tanggal 8 Agustus 2021. KesahNdu si Badia si masu-masu, gelah arah persikapen kami enda banci tetap termulia gelar Tuhan i tengah-tengah perpulungenNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas khotbah Minggu tanggal 8 Agustus 2021 ibuat i bas Nehemia bindu 8 ayat 1 seh 12. Nehemia bindu 8 ayat 1 seh 12, bagenda nina Kata Dibata, iogeken kami. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang, si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhen e, e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia, ras Maasea. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa sabap ganjangen ia asa kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina, nina Esra, "Pujilah Tuhan, Dibata si Mbelin." Kerina kalak ndai ngangkat tanna janah ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak, janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana. E me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan, ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia, gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli undang-undang, bage pe kalak Lewi si nerangken undang-undang e, ngataken man bana kerina, nina, "Wari enda e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka ola kam tangis, ntah pe erceda ate. Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta. E maka ola ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu erbahanca kam megegeh." Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem janah ngatakenca, gelah ola erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumahna, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sikerajangenna ras kalak si deban, sabap angkana kai si enggo iogeken man bana. Alu tema si seh man banta, pulung erberita ras sikeleng-kelengen. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu tanggal 8 Agustus 2021 enda, Minggu pe-10-ken kenca Trinitas. Ntah pe banci kataken enda me Minggu Tritugas Gereja. Adi siidah i bas oratenta enda, enda me i ja bangsa Israel enggo mulih i bas tanah pembuangen nari. Ope denga pasal 8 banci siidah makana Nehemia si ersura-sura guna pehuli kuta Jerusalem alu mbangun tembok ras si debanna enggo idungina. Janah i bas proses pembangunen ntah pe majekken tembok i Jerusalem, la kurang tantangen si nihadapi Nehemia subuk arah sekelewet kuta Jerusalem, bage pe arah pemimpin-pemimpin suku i sekitar kuta Jerusalem. Tapi puji Tuhan, arah ketutusenna Nehemia banci ndungi alu bekerja sama ras bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, adi siidah i bas oratenta enda, maka kerina kalak si mulih i bas pembuangen nari kerina pulung. Janah i bas kepulungenna e, i je mulihi tradisi ntah pe kebiasaan si nai kal si rusur ilakoken bangsa Israel nandangi Dibata mulihi idalanken. I bas kepulungenna siidah nina makana Esra maba kitab undang-undang, janah em ituriken Esra man kerina kalak si pulung. Alu cataten si pulung e, em si mulih i bas pembuangen nari. Maun-maun, tah lanai bo tandaina, berita-berita saja, cerita-cerita saja nge si ituriken orang tuana kerna Israel, kerna kota Jerusalem. E makana siidah i bas oratenta enda, i bas Esra tedis ia, ibelaskenna ntah pe ibukana kitab undang-undang janah iturikenna, tuhu-tuhu erceda ate bangsa Israel, kalak Israel si enggo mulih i bas pembuangen nari. Idahna uga kemewahan, kemegahan si nai genduari lanai. Tapi kata Dibata tetap ibelasken, tetap ituriken. Jadi, banci kataken, aminna pe aru ate, tapi kemulihen kalak Israel si enggo itaban ku kutana, em jadi salah sada momen si sangat mengharukan. Janah arah kai si ibelasken Ezra, bage pe ituriken kalak Lewi, je teridah makana tradisi erkiniteken man Tuhan tetap iperjuangken. Adi siinget uga Dibata ngelebuh Abraham, janah erpadan Ia man Abraham, makana arah Abraham kesusurenna bagi bintang i langit ras kersik i tepi lawit. Janah tentuna mbages kal sura-sura Dibata. Sibahan singkat ceritana, makana mulai Abraham, Isak, seh ku kesusurenna tuhu jadi sada bangsa. Janah bangsa e bangsa Israel. Janah bangsa e Dibata sendiri, Dibata langsung em si macekkenca, si erbanca. Makana simbol bangsa em ia adi siidah i jenda sangat penting. Ngataken makana ate Dibata segelah doni enda ngidah makana perbahanen Dibata e tuhu-tuhu luar biasa. E makana kelompok komunitas adi siidah em bekas pasu-pasu Tuhan. Tapi bas kinatana siidah makana melala penyimpangan-penyimpangan, kata Dibata la ipake, janah i bas kegeluhen bangsa Israel pe dungna rontang, makana Dibata naluken bangsa Israel, janah ipeserapna, ibuangna. E makana enda me titik tolak awal i bas kerehen kalak Israel tah pe bangsa Israel i bas taneh pembuangen nari, janah enggo sikap kerina, e makana kerina menaken kehidupan baru, new normal. Jadi, sinen i je arah kepulungen, erberita, janah tangkas ituriken i jenda, i bas enggo megiken kena kata Dibata, maka isuruh Nehemia ras Esra, kalak si pulung ndai, mulih guna man-man, ermeriah ukur. Bage pe selanjutna siidah makana mulai irayaken mulihi wari-wari raya si nai bagi semalna irayaken bangsa Israel. Makana siidah i jenda, aminna pe situasi bangsa Israel tercabik-cabik, tapi siidah makana Dibata tetap hadir. Dibata tetap mereken kiniteken bage pe mereken gegeh. Janah arah Nehemia bage pe arah perkuah ate raja Persia, Artaserses, je teridah perbahanen Tuhan. Makana tuhu bagi si padanken Dibata maka kemulihen bangsa Israel e i bas taneh pembuangen nari terjadi. E makana genduari kita selaku perpulungen Tuhan, adi sipahami pengertian gereja, la kap terjeng gedungna, tapi orangnya. E makana orang-orang, gereja-gereja, em adalah satu kelompok si iarapken pulung. Janah i bas kepulungenna e tuhu-tuhu ncidahken sada kekuatan, sada wujud kekelengen Tuhan, perbahanen Tuhan. Janah i bas perbahanen Tuhan e, em jadi berita, berita si meriah bagi si ituriken Dibata erkelangken Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pe adi siidah i bas pelayanenna, idilona ajar-ajarna, ipepulungna, em jadi salah sada kelompok, kepulungen, komunitas. Makana siidah i bas kepulungen e erberita janah sikeleng-kelengen ia, sapih-sapih ia. Bagi i bas ogenta Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47. Ya, makana i bas Minggu Tri Tugas Gereja enda, tentuna banci sievaluasi sinen. Apakah kita secara pribadi, bage pe temanta, bage pe apakah PJJ, gerejanta, runggunta, apai ka bagi paksa pandemi COVID-19 enda, uga kita enggo ndalanken lit tri tugas panggilan gereja: bersekutu, bersaksi, dan melayani. Janah iarapken makana i bas bersekutu, bersaksi, dan melayani e, sapih-sapih kita perpulungen enggo banci ncidahkenca. Adi man cakapenken denga kita si la reh, berarti ngulih-ngulihi si nai. Tapi iharapken man banta, ituntut man banta. Em tandana, labo perlu harus kita ibuang lebe wari. Labo harus kita makana bagi bangsa Israel enda, nanami kiniseran i tanah pembuangen. Makana mari, i bas kegeluhenta, i bas kepulungenta, gereja la terjeng gedungna, tapi orangnya. Janah i bas kepulungen e, teridah makana em keleng ate Tuhan ersinalsal, janah la terjeng sapih-sapih kita, tapi man kalak si deban pe enggo sidalanken i bas kita si keleng-kelengen. Bagi kalak si erbinaga keliling kuta, "Mejile, mejile, mejile," nina uis si idayakenna. Tapi pakeanna la mejile. Berarti sama dengan nol. Tapi sebalikna, mulai arah dirita lebe, e makana teman-temanta, e makana perpulungen, e makana jelma si nterem, em kerina banci tuhu-tuhu jadi wujud tri tugas gereja. Janah kita genduari tetap iajuk guna ngikuti protokol kesehatan. Mari, erlajar kita. Maka protokol kesehatan e pe guna kita kang. Janah i bas kita ngikuti protokol enda tentuna mengantisipasi i bas penularan COVID-19. Cuci tangan, pakai masker nina. Adi enggo kari kita terpapar, sicuci tanta pe 20 kali, sipake pe empat lapis masker e, tentu saja enggo, ya, mungkin lanai bo berarti ningen. Jadi mari, i bas minggu tri tugas gereja enda, kita ipersingeti, gelah bagi bangsa Israel enda kita menaken kegeluhenta i bas jabuta, i bas perpulungen. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si enggo seh man kami, guna banci ipeseh kami nandangi perpulungen Tuhan. Uga bangsa Israel i bas kemulihenna tanah pembuangen nari, si ibabai Nehemia tuhu-tuhu nggejapken keleng ate Dibata, seh maka i bas kepulungenna tetap tedeh atena guna megiken kerna kata Dibata si tertulis i bas Kitab Undang-undang, bagi nai si enggo ilakoken secara tradisi i bas nenek moyang bangsa Israel. Janah i bas ia megiken kerna kata Dibata, enda pe tuhu-tuhu Bapa ceda atena. Tapi isingetken Nehemia maka paksa si e em harus imulai dengan hal yang baru. Gelah tuhu-tuhu Tuhan la sia-sia bangsa Israel si enggo mulih i bas tanah pembuangen nari, banci tetap jadi bangsa Israel si mbaru, janah kerina si ilakoken nini-nini bangsa Israel si la mehuli, enda pe la idalanken bangsa Israel si enggo mulih i bas pembuangen nari. Segelah banci i bas kepulungen enda pe teridah kami erberita, bage pe sikeleng-kelengen, khususna i bas ndalani kegeluhen enda i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Bujur Bapa, arah kataNdu enda i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin.